Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Now, allow me to invite the President of UTM, Dr. Kabambe, and her Honor, Madam Mary Chirima, kuti tsopano apange mwambo opereka manifesto yathu ya UTM ku dziko la Malawi. Manifesto imeneyi muliso 100 billion district ina iliyonse mdziko muno. Ndalama zimenezo muli ndalama zimene zikulipirira mwana aliyense m'Malawi muno wa munthu osauka amene akulephera kupita ku university, amene akulephera kupita ku secondary school. Mumanenedwa kuti primary ndi aulere, koma Malawi akulipirabe primary. Ndalama zimenezi zikapanga kuti no sukulu ya mwana wa mphawi ikhale yotheka chifukwa cha 100 billion imene yayikidwa. Ndipemphe a protocol mutichotsere apa pafuna pachitike mwambo waukulu kwambiri pamalo pano.
imeneyo ndiye UTM imeneyo simapwekesa iyayi imapanga zinthu zodabwitsa kwambiri, always creative. Ni mmene tizayendetsereso dziko mmenemo. Mukumva bwanji ntupimo? Zikomo tikoza ukhala pansi. Thank you very much, Your Honor, Madam Mary Chirima and Dr. Dalitso Kabambe, the president of UTM, who is also becoming the president of this country on the 16th of September. Zikomo kwambiri. Nthawi ino tafikano kumapeto kwa programu yathu ya manifesto. Manifesto ndamenewo mukawerenga ndithu komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono. Timapepala timene mwationa pa tebuloto musavutike ndi kulimbana ndi kutenga manifesto ya chibukhuyo. Mukhonzanso kungopanga scan mafoni anu ambiri amakwanitsa zimenezo, mupanga scan pamenepo muona kuti ikupatsirani manifesto yonse ya UTM ndime zosiyana-siyana. Kwinanso kumene muli ma QR codes amene wapangidwa distribute ma social media platforms mosiyana-siyana kuti anthu kumeneko mukwanitse kupeza manifesto yathuyi. Izi zanenedwa pano nzochepa chabe. Manifesto imene muli zinthu zambiri. Ana sukulu amene mukuperephera upita usukulu ifa cha fizi musadandaule zanunso zilimo mmenemo. Nthawi ino ndimafuna kuti tapatse mpata Atolankhani angofunsa mafunso okwanira 4 okhuzana ndi manifesto imene yachitika pano. Kuti tikatero tiyimba nyimbo ya fuko lathu, tipemphera, tikatero tiyambe kuona kuli zakudya uko anthu khoza ndithu ena kumadya kusangalalira kuti manifesto yathu ya UTM takhazikitsa. Ndimaona pa social media akunena kuti manifesto yathu ikusiyana ndi manifesto ena onse amene akhazikisidwa mdziko muno. Chimenecho ndi chinthu cha mtengo wapatali. Tiyamike kwambiri anthu amene amakonza manifesto yathu. Nthawi ino ndikupatseni mpata Atolankhani kuti mukhoza kufunsa mafunso amene ndaneneramo. Microphone alipo uko kuti no apatseni microphone ena uko akufuna. Ena wali apawa. Yeah, Bwero. You can raise your hand if you need a mic. Atolankhani. Yes, apo. Papite microphone. Chabwino, zikomo kwambiri. Ndine Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Ndimafuna ndifunse kuti how realistic are you in your manifesto? Cause zimene anthu ambiri akumadandaula kuti timalonjezedwa zinthu zambiri
koma kukwaniritsa kumakhala kovuta. How realistic are you? Thank you. Tingo fusiratu onse 4 ayankire nthawi imodzi. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Planta Synod Radio. Olemezeka President, ndimafuna titadziwa komanso amalawi ali ndi chidwi kunjako mmene mwakhazikitsa manifesto imeneyi akufuna atadziwa kuti ndekuti chitseko mwachitsekera kwa zipani zina zimene mwina zingakhale ndi chidwi kuti zithe kuyenda nanu limodzi pa zisankho zimene za chaka chino. Zikomo kwambiri. Ndine Kenford Ndima wa Zodiac. Mwayankhulapo nkhani yokuti dziko la Malawi lili m'mavuto akulu angongole. Mukuyankhulanso nkhani manifesto mwanu kuti mutsitsa misonkho zimene kampani zimapereka komanso misonkho ya katundu. Timafuna kudziwa kuti kodi UTM zomwe mukuyankhulazi ndalama zake zichokere pati, chifukwa mwangoyankhula nkhani imodzi yokuti mbali ina zichokera mbajeti ya dziko la Malawi koma mwadzudzula maulamuliro ambuyo kuti anakongola kwambiri zimene zabweretsa mavuto amene alipo. Aliponso wina. President UTM. Ndimalankhula ndi a spokesperson a chipani chanu pofunsa kuti kodi tiyembekezere zotani makamaka mu manifesto imeneyi. Ndi anandiyankha mchingerezi akuti people centered manifesto. Kapena mchichewa chomveka bwino kuti manifesto imeneyi kuyang'ana ndithu zimene azokhumba za anthu kapena kuwathandizira anthu. Ndimafuna ndikufunse inuyo izi zitakhala umamva aliwonse amene akumapereka ma manifesto akukonda kunena nkhani imeneyo people centered to a point that we are thinking it's become a word that is overused, a cliche. Can you define in UTM's definition tikamati people centered in UTM tikutanthauza chani? Zikomo kwambiri. All right, thank you. I'm not a journalist. I have a question in terms of your manifesto is talking much more on promoting manufacturing sector and then even the exportation of goods to other countries. One of the things that affect most exporters is on the hurdles that they face when they want to export their goods outside the country. For example, like there are many processes that they have to go through to export their goods. What plans do you have to lessen these hurdles that the people face? Ndithokoze kwambiri chifukwa cha mafunso ameneyo akwana I think and follow ofunsa funso loyamba la mazizi mafunsa chizungu, how realistic are your plans? Yeah, I think kusiyana kwa ife ndi zipani zina zonena kuti zipani zambiri zikungonena tidzapanga ndinapereka chitsanzo boma la pano limanena kuti ATMM, agriculture, tourism, mining, manufacturing, ndi amangonena pakamwa, amangonena zinthu pakamwa, ndi akapanda kupangaso ndi pakamwa pomwepo basi, pakamwa pabodza. Ifeyo kusiyana kwathu kwambiri tikuti tikudzapanga overhaul agriculture,
tipanga overhaul agriculture popanga pumping 500 billion kwacha chaka ndi chaka kwa zaka 5. Ulimi wathu wa khasu, ulimi wathu wongodalira mvula watikanika over the years. We need to overhaul our farming system. And kusintha kumeneko zikufunika tike ndalama. Mukanena kuti pakhomo pano tifuna kuti tichoke nyumba ya rent, tikalowe nyumba yathu, mukagule plot, mukapeze malo, muyambe kumba njerwa, muyambe kumanga, ndiye kuti mukhala ni nyumba yanu muchoka pa rent. And that's how realistic our plans are. Watu kumaliza nsonse pano tikhale ndi a quick interview ndi Dr. Kabambe kenako timaliza zonse tiliso ndi loto anthu ambiri amachita loto ndi loto akubwera tikangomaliza pano loto akubwera koma umalankhula mzangu ndithu ndi mafotokoza nkhani yakupezeka kwa Mayi Mary Chilima pamalo ano ndichakunena kuti ndi chinthu choti chakondweretsa kwambiri mamembala a chipani cha UTM komanso ndi chinthu choti anthu ambiri mwina samayembekezera kuphatikizapo ndikuona Dr. Kabambe yamusadalikire tikhale limodzi Dr. Kabambe khalani pamenepa funso loyamba kodi ndiye kuti pakati pa thupa tuyankhula ndi president wa amene abwere pa 16 September kwambiri brani pachali tufunsa kwando ndifunsa ndene sinzasinda dzakuyankha chimodzimodzi brani tewena sindikudziwa any reason whatsoever yakuti anthu angavotera achakwera ine sindikuidziwa. I can't see any chifukwa zimene tonjeza achakwera 2020 palibe mina akwaniritsa ndiyeno amalawa amene avotera kuti apangeza mana analonjeza 2020 sana kwaniritse avotera chifukwa ine manenaso nakuti ine nkuona kwanga adanena okha it's on record kuna kuti ineyo ngati sindisinda chilichonse dziko linkhala labwino ankana kuza ndikamakuza niyo kamauza Zodiac adanena alesa adamva alesa ni mboni nera morale kuna kuti wacha imenso pano baifa aliyense akuti alephera aliyense mai ndiye iwaja sindikuyembekeza anthu avotera sakwena kwina komanso adipipi anabwera pombuyomu anachoka mboma zifukwa zimene anachotsera anthu zidakalipo mpaka na lero sipota UTM is forming the next government. Panali lonjezo la 1 million alembedwe ntchito lonjezo limenelo titha kunena kuti silinakwaniritsa 5 million alonjeza 5 kulonjeza 5 million jobs mpaka na 5 million zidzachoka kuti ntchito zimene zidzachoka kuti komanso kunjako mutayankhula ndinamva Malawi ena kumati komatu akabambi azilonjeza zinthu zoti zitha kutheka 5 million Malawi muno kwalemba ntchito anthu 5 million fusolonjezera. I want you to be very clear nkhani ya fertilizer upresident wanu mukuti bwanji nkhani ya fertilizer muti isadzapitire 50. Can you be specific? Koma muyambe laje mali ndiyambe ndiwankhauna kuti mukuti UTM adalonjeza mukumbukire UTM idalonjeza before 2020 analonjeza mina apita ku 2019 kenako anadzakhala limodzi ndi Tonse Alliance mu 2020 anadzawina nga Tonse Alliance muzaka kedwera ina onse mu Tonse Alliance kenako inakhala kuti zonse tipanga in the MCP way ndiye zimene UTM amalonjeza in the run up to masango a 2019 Maulidi Manifesto awo ndikudzasindako pang'ono embellish pang'ono nkulumikiza ndi aliyense mayasango a 2020 awawa amathamanga ndizo sa MCP abomawa sanadziwe masamu ake kuti kodi zinthuzi tiziyendetsa bwanji anthu amene kuti awathandize kuyendetsa chama zidziwa zoyendetseraja anayedzekedwa ndiye zotsatira zake sizinachitike ndi mafoni yanke mbali imeneyo kuyambirira mbali yachiwiri ndiyoti tikulonjeza 5 million jobs zitheka bwanji Cathy we don't
mukayang'ana anyamata ambiri angoenda azochita kandi kulilongwe kandi kupata dziko lonse achinyamata akusowa ntchito. Ine amene mamaliza college 1997 zimakuti ukumachiwa college kuja the next day uli ndi ntchito zambirimbiri kuchita kusankha kutapa kutaya wakayamba ntchito. Lero la chinyamata akuvutika kwambiri tiapezere zochita anyamatawa mmene tunati tikatsegula migodi 10 muzaka 5 zoyambirira tikanikirenji kupezera anyamata ntchito tikabweretsanso mafakitare analiko munthawi mayamba ntchito ine ma 1997 kumakata kucha kunali kumakata kunali mafakitare ambirimbiri amene zaka zipita kupita onse tatsekatseka kandi achina Lipa Brothers achina Butter Shoe achina mpane makampani ambirimbiri dziko lanapanga zosiyana-siyana onse aja anatsekedwa chifukwa choti chuma pakati pacha kachiwenda molakwika tikachikonza 5 million jobs it's door. tilibe choice tikuenda titapezera nyamata wa nthawi yatithera tikuenda kupezera nyamata wa ntchito nde ifa UTM tikuwalonjeza nyamata onse kuna kuti we want to achieve full employment in Malawi muzaka zochepa zimene tikhale pa utsogoleri wathu chota muzaka 5 izi tipe tionesatiza ntchito zonse zatsekedwa nthawi yatithera kumigodi zafetereza muti zafetereza ndi 50 ndikupatse masamu 50 kapena 50 nkati ndikupatse masamu afetereza fetereza pa global market world market sana sine tuntengo al around $30 per 50 kg bag al around $30 per 50 kg bag mukagwirisa ntchito exchange rate imene anthu akunati akugwirisa ntchito ya black market akupakusiya pa black market ogula fetereza aja ya 5000 akugwirisa ntchito ya black market itu akusenjira black market ena amatenga ndalama ku banki at the official rate koma in pricing akupanga price as if ndalama ichatenga black market akuna kuti just ndikagula replacement ndikati kusakisha apa black market ndiye akuisa ntchito exchange rate apa black market ndiye black market ndi 5000 kwacha $1 ukatenga 5000 $1 times $30 per bag ukukwanitsa 150,000 kwacha ndi chifukwa cha fetezo yafika 100 ja 50,000 kwacha komano atakuisa ntchito rate $1 times $30 a bag ikukwana 58,000 kwacha 50,000 so iwu mtengo uti kunenawu ndiona kuti ofipikirika mosavuta actually $30 a bag iyo njetu wagula kwa madobadoba ukagula ku manufacturers you can get that fertilizer bag as low as $20 a bag $20 times 1,700 kwacha $20 you get around 40,000 so 50,000 ndikuuzani ineyo mukhoza kugula kwa manufacturers chifukwa enaso adatuza choncho nangayo amadziwa amakagula tikuchera kubuchale kumafamasi kulakwika ife tikagula tikwadza so anthu amene akavotera Kabambe yes akavote kuti fertilizer mudzagulitsa pa mtengo wanji ndimafuna kuti you should be on record 1,000 kwacha osadutsa 50 fetereza ife tikalowa mboma pa September pano chaka chino anthu agula osadutsa 50,000 kwacha ukumva kafe nkhaniyo inde adutsa 50,000 kwacha chachambulatu pamenepo inde mwachambula ndiye mutati mwawina tisadzavutane ya mudza kutaso ndaniso zonse zija ndakupatsa masamu fertilizer muulamuliro wanu ngati mutawina sadzapitirira 50,000 ndiye tisadzavutane honorable Kabambe tisadzavutane mudzakutanaso ndaniso mudzakutana ndani timavutana ndikomaliza ma-advisors pano muli ndi ma-advisors mukuti mukazakha president you use ma-ministers ngati ma-advisors pano muli ndi ma-advisor pano muli ndi ma-advisor yes pano pananga si we can afford ourselves chifukwa kuti kuchipani kwathuko si kuti timalipirana masalary nde they are working not on salary so ndi asilikali tonsefe ndife asilikali tukagwira ntchito no one is getting paid koma when it comes to the public pays Brian we have no choice ndalama zimene boma likutolera 3.4 trillion muli ndalama 1.7 trillion yomapereka kungongole 1.7 trillion yopereka ku masalary a boma the only way to balance up your books muyang'ane wage bill a boma kwambiri ku state house kuchera ndi 1,000 ena ambiri chamauza kuti sorry sizitheka kuti tikhale ndi 1,000 ku state house ma ministers mwauze anthu zoona sizingatheka kukhala ma ministers oposa 18 mwauze zoona ma PS ma ministers ndi 18 sizapitira 18 ma PS mwauze ma PS sitingapitire this komanso ku embassy tichepetse kwabe sitingapitire this chifukwa kuti ndramazo we need to create fiscal space
tikalipira ngongole zija tichepetse kwambiri kwina kuzonse zipanga spend zina ndalama zipita ku zinthu zina. Ndiye that's why it is very important mumakamba nkhani ya nepotism kuti osatengera munthu chifukwa kuti ngwa kutcholo kapena ngwa kulilongwe. Is this real? Sitidzaona akabambe atadzadzana kubomaku maboma onse abwerawa vuto lina limene akhala akabambe walipo ambiri akabambewo maboma onse abwerawa vuto limene akhala kupanga perfect lilili losankhana mitundu, nepotism, cronyism and tribalism. Ifeyo we are going to put a total and complete stop on this kuyambira pa 16 September patikangula mboma. Ifeyo azibale anu sitidzaona mboma, tidzasiya kufunsa azibale anu sitidzaona mboma sauti kuti brani akuchokera kuti tidzangoti as long as you are a Malawian ife tidzangangana merit kwati position ikufuna chani tidzampanga haya yekhayo amene akupanga best suit that position. That's all. Azibale anga chani ani kulibe zimenezo kulibe. I think timire pamene we wish you well. Koma mwina pomalizira mutanga na kamera iyi ena they have not yet made their choice, their decision by 16 bars akakuvotereni chifukwa chani in 1 minute. Dr. Kabambe, ife a UTM tikubwera kudzasintha chilicho tikufuna kuti tidzathane ndi kusankhana mitundu dziko ulimi tazikonzanso ntchito za migodi tayikamo ndalama zokwana titsegule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Tabweretsanso kapangidwe ka zinthu mafakitare zapeze ntchito, tizakonzenso ntchito zokopa alendo dziko lino. Ifeyo kwambiri tikuyang'ana kuti dziko lathu tilisinthe kotheratu lipite patsogolo mukavotere UTM ndi cholinga Amalawi tisinthe mayendedwe opita chitsogolo otu ya economic revolution. Zikomo kwambiri. Tifuna tikuyamikeni potilankhula madzulo ano exclusively to us, komanso zinthu zikakhala bwino tidzinena zachitika panozi nzamphamvu zokongola zosamba. We want to congratulate you. Thank you so much. Thank you so much, Brian. Thank you very much. Ndatokoza ndamva from you. Thank you very much indeed. Thank you very much indeed. Ayi, mukhoza kupita. Mawu ako maliza mzanga kaka. Nditsirize pa nkhani yakubwera kwa Mayi Mary. Zoyika usonga tikaweti pa launch imene yachitika kuno chifukwaso taona Mary Chilima akupita nawo kutsogolo ndi akabambe kukakhazikitsa limodzi manifesto imeneyi. Ndiye ndinakambapo kumayambiro kuja kuti zimene zawonjezerabe kanchere ndithu chifukwa anthu kuti paniko komanso Amalawi ambiri kunja kusamayembekezera komanso zimenezi zangopereka chithunzithunzi kuti tsopano ndiye kuti Mary Chilima atuluka tsopano kuti achite nawo sitidabwa tikuwaona akulankhula sitidabwa atuluka tsopano kuti achite nawo ndale chifukwa chipani chimene chanambitsa ndamuna awo chipani chimenechi ndi chawo iwo sali momwemo ndi membala wa UTM. Chinthu china ena mwina sanaonere ndimati ndingowatambasulirako mfundo zochepa chabe zomwe UTM yayika manifesto yake akuti 5 million jobs kulowa pa 16 September mboma akuti azalemba ntchito anthu 5 million. Afotokozanso kuti akuti nduna azachita trim zizakhala 18 akuti sazakhala ndi ma-advisors akuti azachotsa tsankho. Afotokozanso kuti azathetsa fertilizer asabirire 50 nkanthu palibe sonkanthu palibe nkanthu akuti fertilizer sazapitira 50,000 kwacha. Ndi zomwe alonjeza mfundo zina zikuluzikulu zomwe ndatolamo mu manifesto imeneyi. Komanso kungofotokozeraponso kuti kakhazikitsidwe ka manifesto ya UTM ndi manena kumayambiriro ndibwerezenso pano kanali kosiyana ndi momwe zinakhalira ndi zipani zina. Iwo alonja ndithu manifesto yawo in a class way. That's the way, in a class way. Kwambiri kunalibe zoti nyimbo zachipani here and there pang'onong'ono ayika nyimbo zachipani kwa kuimba ng'oma chani. Kunali ndithu mwambo anachita kuchena ndipo kunoko sikunabwere kuti ayilole ikasiya anthu angobwera pawokha kuti akupita kukakhala pamwambo okhazikitsa manifesto. Nde anazichita ndithu zinthu mwakachilendolendo. Ndinalankhula ndi akabambe pa interview nake so sabata apitayo ankanena kuti fe manifesto yathu tikhazikitsa in a certain style yoti sifanana ndi anzathu. Lero we can confirm Brian kuti kunoko chipani ilipoti anthu akhoza kubwera okha osakatenga kuthira mafuta
taona panjapa anthu akugula ngakhale pate regalia kumagula ndi ndalama zawo. That's how we test the strength of a party. Osatukatenga anthu palole. Brand zimenezi anayambitsa ndi malemu Chilima. Ife kunali ndithu kuyamba kumaona zipani akugulitsa ndithu zitenje, kunali kuyamba kumaona zipani akugulitsa zipewa, kukakhala function nthawi ya malemu Saulos Chilima. Tinaona ndithu kukubwera ndale zachilendolendo, ndiye ndikuona kuti ngakhale UTM ya utsogoleri pano akupitiriza zimenezi, koma mawanga omaliza Brian izi ndi ndale anthu akabambe acha uzidzimutsa anthu izi ndi ndale. Say that again. Acha uzidzimutsa anthu izi ndi ndale, osati ndale zomati munthu kumangozionera patali kapena kuti mwina kodi ndinene ngati kuti mwina za maprofeti otangoziwerenga kuti izi ziyenda mwachonchi, pena sizimayenda mwachoncho. Izi ndi ndale akabambe akhoza kudzidzimutsa anthu. Acha kudzidzimutsa anthu Brian na ndale za chaka chino tiziona. Ameneyo ndi Cathy Maulidi. Mukayang'ana kunjaku ndiye kuti anthu akulandira chakudya, running matinso nawo ndi awaku akufisula pamenepa, ndiye kuti tikatere tamaliza zonse zimene tidabwera nazo madzulo ano kuno ku Bingu International Convention. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.